Ay şu an. Oğlum cidden ne güzel çapşak bittim o. Uff. Bunu rey kodralada o yuma. Şli kişi bekletken jokum ben. Uff şey. Bergen selim dostlar. Semen bergemen değilin. Kalaysın derim tabi. Koru atın der kardı videoda. Birse gigant. Birse kişi bekletken video ap şıgı atır. Dostlar baykağandarınız ay. Dostlar o ne de Minecraft'ta kaz bir degen sonday sistem aşıqtı. Öz özümden jürgen gizinde ne kişi bekletesin ne ülkek bekletin mümkün dostlar. Men endi kişi bek kaldım dostlar. Ülkeken jaksıdı o. Ey men stupenke mi dağmayım o ben. Так, dostlar kayta. Mende kreatif var. Eme mınanday özüme kişkentay bloklar alalım. Uff, hatya bu osu. Hatya bu osu dostlar. Мен қасқа ступенкіден де кішкентаймын достар, понимаете? Мен бір баспалдақтан кішкентаймын. Так. Эй, но не қоя алмадым? Қоя алмаймын. Тану. Ё-моё, қоя алмайды екен достар. Өстіп мінеміз енді. Кішкентай блокта мен креативте. Уф. Мен ашуақтың магазинін терезесінде тұрмын. Подоконнигінде. Так. Былай қарай маған строить сету керек. Сәл. На айшуаққа бару үшін. Так, так, так. Уф. Ана есігін қалай ашам мен достар? Мына қарашы мен датау кішкентаймын. Мына есігін аша алмаймын ғой мен. Так, достар. Кішкене. Так, мында қарай. Е, давайте нормально жұмыс істейік. Ой. Басып кетейін деді. Е, айшуақ. Тоқта. Айшуақ. Най, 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 най. Тупо ойнау кетіп қалды қайтадан барғым керек анаған бірдеңе көріні ай бой ойбай не қалды анау ей уф астыма блок қойып үлгердім ғой өліп қала жаздайық құрсын так креатив бар ұшып көрейінші мүмкін ойбай ау мынау ұшып боламын достар мынаны қараңызшы менің размерім 2 ақ пиксель достар обычный майнкрафттағы размерің 2 блок қой мен 2 ақ пикселмін ойбай мына айшуаққа қарайын так Айшуақ шықтым міне. Мен градқа демін. Айшуақ. Ей, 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 ей. Көріп тұрсың ба мені? Қайда? 2 пикселмін ғой, қалай көреді мені? Градқа демін кішкентай. Ей, айшуақ. Тупой. Мен не градқа істеп жүрмін? Мен бизнесім бар ғой, байди. Айшуақ. Емой, не болады? Аспан бұт басып басталады ма? Е, жынды ма? Е, мен айшуақпен бірге кузнецаға кіріп кетейін де. Ей, емой, жаңбыр жауып кетті. Кейін істеймей, қойшы. Ей, мынау есікті жауып тастамаса болар еді. Ух, ей, уф, кіріп үлгердім достар. Қазір жаңбыр болса мен деген. Рамка? Видео түсірейін онда жаңбыр жаудығында. Енді ГДН шақырыңшы, дискордта отыратын шығар хотя бы так. Сондайын. Достар даладан найзағай я айшуақ қарсай маған жаңбыр жауып жатыр достар далада ой бір алмай кедіреді ғой емой найзағай ұрып жатыр ғой даладан найзағай емой достар болмайтын ау деген айшуақ мені байқамай жүр маған да өзіме үй керек қой маған үй салу керек ей уф креативте ұшып қалдым өліп қалайын деді ғой тағы өліп қалсақ мен кроваттың астына кіріп кете аламын ба да ну достар А, жоқ, кіре алмайды екенмін. Майнкрафттың физикасы. Тапу сізде там. Кіре алмайтын тұрады мен кіре алмайтын. Бірген жоқ байқайтын шығар енді мен. Семіріп кеттің сен. Ей. Кіре алмайтын сындырып тұрсадың ба? Не қылдым? Тупой. Байқамайды. Көз алдына алдым. О, достар. Көз алдына. Мына рамка. Так, достар. Тоқтаңшы. Мен бар ғой. Өйтіп зат қыла алмайтын болсам бәм типа айшуақ қалай еді емой айшуақ мені ойбай жетелі тұр ғой мында так жауып тастай салайын мына жерді ей жаба алмай қалдым мен достар ей жер кіріп жатыр қош келдіңдер достар жер достар мына ішіне жел кіріп жатыр мына жетелі қарап тұрсың қарашы сынып қалды ана жер ой достар ей айшуақ мен байқамай жатып күтіңізші достар мына жақта деген просто проблемалар шығып қалды так зависит поза оқиды мен бір видео түсіретін кезде проблема шығады ғой жетел не ақ сындырып жатсың құршау жетелді ұрып жатыр так все начать немене күліп достар технические неполадки короче кеттік ал бастаймыз
Так, ё-моё. Мында маған үй сау болу керек Айшуақтың жатында. Так, мында достар, мына блоктардың ішіне үй сау алайыншы өзіме. Так, мында сиям ба? О, сияттық кем достар. Все. Уф, мына ағашының ішін сындырып үй сау алайын өзіме достар. Айшуақ мені байқамай. Қайсысы мынау сындыра өт? Достар, мен деген. Кетпаймын. Бірақ менде креатив болғанның арқасында мен тез сындыра аламын. Креативнің арқасында. Берген мәй. Ал жетелі болатын. Мен ем сындыра өреткен бәрі. Так, достар, давайте. Так. О, міне өсті үй салу алмайым ба? Так, міне. Так. Давай бір плоскость сындырайын өстіп. Так. Потом большой куб пен достар. Так, мұнда неғып кір алмай атырым, мен жабыжа кіріп тұрдым ғой, мен тым жақсы. А, міне, все. Все, достар, мына жерді аштым. Айшуақ мұнда отыр. Мына жетел қалып тұр, кете, құры. Так, де... Достар, мынандай жатпен жауып сай. Не қылдым? Е, ладын, достар, назар аударма қойын мен деген бұл жерге. Потому что маған тесік үй салу керек. И мына тесіктер жабу керек әйтпесе деген. Тағы жел алып кетсем мен. Так, мына тесіктердің бәрін жауып шығайын. Все, достар, осы жетеді по идее. Мынандай енді средний кубпен. Мына жерлерді. Бүйтіп тесіктерін жауып шықсам, достар. Қандай үй болсын болады маған әйтеуір ішінде. Орын болса болды. Мынаған қараңызшы мен Айшуақтың сценасын істеп тастағанды. Бірақ рататуй сияқты жүрмін. Так, давайте маленький кубты аламыз енді. И мына жерлерді өзімізге жауып бастайық достар. Айшуақ байқап қоймаса болғаны. Мына жер сынғаны жөн дейді да, сонымен үйдің ішінде алып қоямын достар. Айшуақ мені байқамай жатыр, сол ғой проблема. Айтпесе деген Айшуақ маған өзі ақ салып беретін еді ғой. Так. Так. Мен оған гигант болғанда салып беріп жүрсем. Так, все достар, мінекей кішкентай үй салып алдым мен мында. Так, енді не істесем болады? Енді маған зат керек. А, міне достар, кровать. Міне мына жерде кровать бар екен. Так, міне кровать бар. Бірақ бұл үлкен екен достар. Бұл болмайды. Бұл үлкен. Так, енді не істеймін мен? Так, маған тесіз кровать салу керек онда. Шерст керек маған. Достар, шерст. Мына жаңбыр жауып жатыр. Йо-мойо, тесіз үй салып салу керек маған. И дуб керек маған. Так, дуб. Дубовый. Игне алайық осындай. И достар, тесіз өзімізге. Так, өзімізге кровать салып алайық достар мына жерге. Өстіп, тез кроватьмызды істеп алайық. Опа. И мында үстіне төсегімізді. И үстіне жастығымыз. Все, достар, кровать бар, мінетіндей қылып істеп қоймын да жол. Мә, плита бас жібересің ғой, плита. Тупой. Так, міне өстіп. Міне алатындай кроватьма достар істеп қояйын мінекей жата алатындай үстінде тесіктер бар екен мына тесіктерді жауып тастау керек достар. Так, кровать бар достар. Все, енді не керек басқа? Хотя бы кровать жасап қалғанын кейін саламын. Видеоны ұзартып не істеймін? Так, мында деген Айшуақ байқай қойса енді. Так, мында деген жататын жеріміз сол есігім бар достар. Все, пока мен үлкейгенше айтпақшы қалай кішірейіп кеткенімді айтайын. Маған ведьма шабуыл жасады, ведьма жетер. Үстіме зелье шашты, сосын кішірейіп кеттім. Айшуақ мына тесікті байқамай тұр, тупой. Ей! Так, мына. Қалайша байқамайды мынау? Мына жерде стенасы быт-шыт болып сынып жатқан. Тесік. Молтқа кіріп кеткен. Ой, ұйықтап қалыппын ғой, видео түсіріп. Факел сынып қалған, қалай байқамайды мынау? Ұйықтап қалыппын ғой, ой, так, видео түсірейінші. Ұйықтап қалыппын. Так, Айшуақ мені көрші, пожалуйста. Көз алдыңда тұрмын. Неха. Факел. Ойбай, факел. Ену, қандай тесік нау? Айшуақ міне, мына тесікке қарашы, пожалуйста. Міне, мен дайырлен тұр. Ей, көрші мені. Мына ойстақ таракан ба? Айжу? Өлтіріп қойма? Ершат? Танның алды. Айшуақ! Не өкіттесің?
Manadan berdim o kasında men sen. Көрмейсің мен басып кетейін дедің. Еп. Қалай көресің? Екі ақ пиксель болып тұрсың ғой. Далада жаңбыр басталып кетті. Үйіңде ұсынына. Мына блоктың ішіне үй салып алдым. Сен басындырып отқан блоктың бәрін. Иә. Сен байқамайсың ғой мен. Ұят тоқ болды ана жетелде. Ұрып тұр ма ана бет аузын көгер. Көрдім. Байқыс мен емес, мен емес деп отыр. Сындыр мынан. Сындыр несі? Қаяқта тұрған мен кішкентаймын ғой. Сындырма тупой. Шынтсың ба не сындырып жатсың? Сен өлтірмеймін ғой, тұрасың ол жақта, ашық қой. Жел бастап кетті, или түшкіп жүріп мен ұшып кетпейін. Бір кровать сатып аласың ба сен? Не саламын басқа? Компьютер салайын ба? Кішкентай компьютер. Шынтсың ба? Қалай саласың? Ютубсың ғой салсын. Ой, сындырмаш, сындырмаш, мен деген тұрамын ғой бұл жерде. Тұрып отқан жоқпын, ой, күтші. Сен қамыңды ойлап отыр керісінше. Кішкентай лесін тастап берші маған. Түсетін. Сепен жатмын сол. Айтсит тұрған. Тата ол кішебек беттім. Короче, жолда келатпаймын ба ана деген зат бар ғой, ведьма жетел. Жиясын шаш шебет кішебек бет. Жек қойын деді мен тупой. Я айтпақшы плаша алып я қара көрінсе. Ой, бұл плашын деген. Бұл жоқ. Істеп атсын ба? Я білмеймін, істей алмай жатырмын. Эй! Үркіт мынау! Өлтір мені, өлтір! Мен сен астолың түсінем, не аласың ба? Керек емес, өзім ақ істеп аламын. Е, бопты! Байқап отырып тұрған жоқ қой сен мына? Конечно, байқамайсың. Қайта, сен мана есікті жауып тұрғанда мен вообще үйге кіре алмай қалатын едім. Жаңбыр жауып кетті, үйіңе кіріп кеттің. Қайтып сол кезде кіріп үлгердім. Повезло десей? Повезло. Жарайды. Жаңбыр тоқтасын, қашы мысық кетті дейінші. Ой, сен қайтару керек қой, олай бір бәле өз қалпың. Ана ведьма жетелге барып қайтару керек. Айыр да, сен бейші қазір деген соған барып та білетін шығарсың, болотада тұрады. А, өткен дейік ма? Зелияларын ұрлап кеш. Өткен дейік ма? Иә, зелияларын ұрла да, бәрін алып кеш. И соның бәрін үстіме шашып көрейін. Қазір ба? Давай, давай, барып кел. Қазір барып қайт. 2 hours later. Не болды? Жоқ, әкелдім. Ана жақта деген енді үстіне себетін емес, только ішетін іше аласың ба ананы? Іше алатын шығар. Мұнда ішетін бір нәрсе ма, мынау не жатыр, кәмпит па? Білмеймін. Е, ладно, бер екен. Тоқта. Қайсы пепси ішейік. Лақтап. Абайлы басып кетпе мен. Ішкіш. Не, бәрін лақтан бәрін ішіп. О, отравление болып кетті ма, не болып кетті? Давай, давай, әке. Уф. Уф. Бәрін шо, ема радиация болып кетті ғой. Одан сайын кішірек. Ойбай. Уу. Е, қайттың е. Уу, ема дәу оған бөр түрлеген ғол. Гигант болып кеткен сияқты болып кетті ма? Мен мына да тұрдым болжаң ға? Е? Е, ба, наумай лешітсі. Базар жоқ, достар, мен орыма қайтына тупой ведьманың зелілерін ішіп-ішіп нанғарын енді үстінде радиация бірдеңе сила слабость бәрі қосылып кетті. Жа, мен нада тұрған, еба, бөр түрлі ғана нада тұрған. Ой, сындырыптан ан. Басынан қоя салына жеп. Все. Уф, достар, короче, осымен видео аяқталады. Өз қалпыма қайттым ол. Уф, жаңбыр. Мен жаңбырдан астын бір қыдырып қайтайыншы. Короче, осымен видео аяқталады. Сіздермен болғанмен дейлін. Давай, достар.